aki den m'a m'a tuma henter e dia pa sinta skucha hopi bon oradornan ku tabatin awe henter dia. I sierto momento bo ta sinta i bo ta reflekshoná kinan apesar di ku bo sa bo tin bo presentashon kla. Nos ta papiando kinan di kasi un 22% di bo komunidat. Nos ta papiando di un kresementu di 20.000 adultonan mayor ku ta bai krese den e próksimo 15 añanan te na 28.000 adulto mayor riba nos isla, miéntras ku di otro banda bo no tin òf bo tin un vergroening, bo tin kaminda ku no ta kreando yunan, no ta produsiendo yunan ku tin ku bai take care di e problemátika grandi. Pero lamentablemente, mi a bisa tende, nos tin lei pa naturalesa, nos tin lei pa medio ambiente, nos tin leis pa animal, pa bestia, protekshon, kachó, pushi, etcetera, pero nos no tin ni un lei di protekshon kontra abuso pa loke ta trata nos grandinan, ku ta 22% di nos komunidat. Dos lei ku nos mester bai traha riba dje, ku ta e lei di derecho di nos grandinan, kaminda ku bo ta krea e obligashon tambe pa loke ta trata responsabilisashon di komunidat, di famia, di yunan, di bisiña, di tur hende pa ta forma parti di e komunidat den e lei aki pa evitá abuso di nos grandinan. I di otro banda perkurá pa tin un meldpunt, perkurá pa legalmente via lei perkurá pa tin un un punto kaminda ku bo tin e obligashon komo bisiña, si bo ta wak ku un bisiña ta wòrdu maltratá, ta wòrdu abusá di dje komo grandi òf si e hende grandi mes ta sinti ku ta wòrdu abusá sea pa e sistema di salud, pa e sistema físiko. Den e próksimo 15 añanan esaki ta bai triplifiká na kasi 400 miyon florin ku ta bai kosta nos pa por duna kuido na e grandinan ku ta bai tin nesesidat p'e, sea na kas òf den kasnan di kuido. Ke men e situashon ta alarmante. Einan mester ta na nan lugá. Awor ke tin un directie ouderzaken ku ta hasiendo su trabou lo máksimo, pero nos tin hopi pa hal in. Hopi pa hal in i esei mi ta kere komo parlamentario nos tin ku kumsa pone leinan i un di e leinan ku sigur mester bin ta e lei di kuido na kas, unda ku e adulto mayor esei na derecho pa e kuido na kas i den kaso aki gratis pasobra mi ta kere ku papiando di azv, azv tin un surplus di miyones i mi ta kere ku azv mester tuma e parti aki di kuido na kas den nan pakete. Unda ku e adulto mayor ora e yega su edat, anto e mester su ayudo i ora mi ta kere ku nos por den kaso aki pidi azv pa duna e parti ei. Mi sa ku tin diferente raportnan a wòrdu skibi den pasado kaba dor di diferente instansia, dor di SER, dor di dor di DVG, dus diferente departamento, Economische Zaken tambe, tur a skibi raportenan den pa e adulto mayor pa nos pone mas atencion. Prioridadnan ta wordo no ta wordo poni na unda ke mester ta. Ya mi ta mi ta mi ta sigur met name si mi mester wak e partinan di nos grandinan kon tin hendenan ku mester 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 paga nan debenan, nan kosnan. Prioridadnan ku gobiernonan ta hasi no ta asina wak tin kosnan ku mi ta bisa hey ta hopi great pero pa nos edad pa nos pa nos adultonan mayor bo no por bo no por tolera asina ku e adulto mayornan edat asina mester bai mendiga pa kuminda pasobra ta ku 400 florin el a haña. Nos tin kasonan di hendenan ku tin awor akinan 400, 500 florin pa luna. Nos grandinan no ta pasando den un situacion facil. Nos grandinan tin un situacion unda cu nan poder di compra no ta manera cu mester ta. Dus p'esey tambe nos gobierno a duna e 250 florin na pensioen caminda pa duna nan un tiki alivio. Tin di nos grandinan cu no por cobra e total pensioen pasobra no a biba suficiente na Aruba y nan a traha duro pa nos pais. Dus esey ta poco poco nos ta purba di hal in esey. Nos a duna e lista e medicinanan bek na nos ciudadanonan. Ainda nos ta bezig cu e proceso un tiki di haya feedback anto e ora pa bira definitif. Esey ta entrante 1 di mei y tambe nos ta bezig cu e diferente actornan riba tereno pa asina nos por reuni y wak con nos por bay sigui cu e ayudo of e cuido e Crea oportunidadnan pa nos grandinan. Nos ta kere y den nos plan di maneho tambe di partido of gobierno AVP y Futuro, nos tin tambe cu nos grandinan mester mas tanto posibel biba den nan propio ambiente.